Жәлар рылахь соуаат, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны самыҟала. Зыхьӡ камшәо Владислав Арӡынба иԥсадгьыл далнахит ида ԥсыхәа анҳамамыз аамҭазы. Аҭоурых аҿы иҭыԥ ылихит иҵарыз ихшыҩи иӷәӷәаз игәаӷьреи рыла. Зыжәлар рыгәҭыха назыгӡаз, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра шьақәзыргылаз, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба лаҵарамза 14 рзы иԥсы ҭазҭгьы 80 шықәса ихыҵраны дыҟан. Иара диит аибашьра ду аламҭалаз, аиааира шгатәыз аҵакы иаанагоз дшыхәыҷыз инаркны ихы иҭагьежьуан. Уи ахшыҩҵак наигӡоит Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла аамҭазы. Анцәа ду ихьышьаргәыҵа ҳакәыхшоуп, ҳаихашҭрым ҳәа сгәы иаанагон. Шәнеибац, аԥсуа рыҷкәынцәа, шьарда аамҭа Аԥсынра! Аибашьра анцозгьы ирҳәон, иахьагьы ирҳәоит, аӡы иахәаны иржәуеит ихьӡ анырҳәо, избан акәзар, уи аҩыза аҵеи аиҳабацәа ҳАԥсны ирацәаны ииуратә анцәа иаиҵааит, иеилкаара, иҟазшьа, ипату, иламыс, иӷьеҩра, ианахәҭоу, ианаамҭоу, убарҭ рызегьы иара илан. Аиҵахарақәак аныҟалагьы даарылагылон, ҩахьхьи особенно ҳахь абри, Верхняя Ешыра убра дҩеин, абџьар зкыз дырԥылан, ргәы ирӷәӷәеит, ҳхьаҵӡом, иҳәеит, шәымшәан, ара ҳаҟоуп, ара сыҟоуп, иҳәан, убас, амҩа иқәиҵеит. Уи зегьы зыхҟьо иара иеилкаара, иҵара ду, ихшыҩ ҳара ҳаиқәирхеит, ҳажәлар еиқәирхеит, ҳҳәынҭқарра еиқәирхеит, ҳҳәынҭқарра ашьапы иқәиргылеит. Зажәеи зуси еимадаз аԥхьагылаҩ Владислав Арӡынба иԥсы зыҿҳәараз иқыҭа гәакьа Ешыра бзиа ибон гәыкала. Убриаҟара дахӡыӡаауан идунеи иԥсахаанӡа, иҳәахьан. Сқыҭа салаԥшуа, ҳфырхацәа ахьҭахаз Гәымсҭатәи ацҳа авараҟны анышә самыжәда, ҳаҷкәынцәа ззеибашьуаз аԥсуа бираҟ схашәыргыл ҳәа. Иахьа анышә дахьамадоу, Ешыра имемориалтә комплекс ахь инеиуаз ауаа рхыԥхьаӡара аҵыхәаԥҵәара амамызт. Аԥсны аиҳабыреи анапхгареи, ауаажәлари ашкол хәыҷқәеи ишьҭарҵон иԥшӡоу зыԥсы ҭоу ашәҭқәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иахьатәи амш Аԥсны аҭоурых азы иаҵанакуа дахцәажәауа иазгәеиҭеит иаарласны Алада Ешыра ақыҭан Владислав Арӡынба имузеи шаԥҵахо, уи имемориалтә комплекс иахәҭакны ишыҟало. Амузеи шықәсқәак раԥхьа идыргылараны иҟан акомплекс ашҭаҟны, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьа уажәраанӡа аргылара залыршамхеит. 80 шықәса раԥхьа диит аԥсуа ҵеи лаша, аԥыза ду, ҳажәлар рыгәҭыхақәа рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра ахьчара азҵааразы хәацәнымырха игылаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Владислав Григори-иԥа ҭоурыхла иаҳзаанижьыз аҭынха ду ахьчареи аизырҳареи аус аҟны аџьабаа дуӡӡа азаҳбароуп. Игылаз абиԥара роума, уаҵәтәи аҳәынҭқарра амаҵ азызуша роума, ҳшьаҿақәа зегьы анынаҳгӡо, иара имҩа дызнысыз, ԥхьа гәаҭара зуны, азхәыцра зуны, ахымҩаԥгашьагьы ҳақәҳаршәып ҳәа сгәы иаанагоит. Аполитикахь Арӡынба дааит аҭҵаарадырра ашҭа дҭыҵны. Иара инапы алакын Аԥсны аҭоурых, аԥсуа бызшәа уҳәа егьырҭ ажәларқәа рҭоурыхи ркультуреи рыҭҵаара. Иара ҵарауаҩык иаҳасабала зегьы рзы агәазыҳәара ааирԥшуан, дызхьымӡоз ҳәа акагьы ыҟамызт. 40 ҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторын, аха ианаҭахха аамҭазы иԥсадгьыл хәыҷ далнахит. Анцәа инапы иқәикит, абри иоуп зыжәлар ԥхьаҟа изго ҳәа. Аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылара аҭаны Аԥсны ԥхьаҟа игон. Сшьамхы сеихон, сҽаԥсатәны аидара исырҭаз, амҩа цәгьа ансоу, убрагь избон зегь сара стәала. Иара еибашьра анцоз убри аепизодк шәасҳәоит. Гәдоуҭа ҳшыҟаз, зегьы ижәдыруеит абри Цугуровка ҳвертолиот анҭадырхоз. Шьымҭан, амашьынақәа еиқәшәыршәа ҳахәноит, иҳәеит. Шьымҭан ҳдәықәлеит, убрахь ҳахәнеит хахь. Ашьҭахь, амашьынақәа ҳрықәтәаны ҳдәықәлеит, арахь ҳлыбаауан. Ҳшааиуаз, абас, мҩабжа ҳшааиуаз, обстрел ҳақәшәеит. Ақырҭқәа гаубицоума, пушкала ҳаԥхьа ак ԥжәеит, ҳаганаҿ иԥжәеит, аха ҳҭымҵыр ҟамлеит, амашьынақәа аанаҳкылт. Еиҳараӡак исҳәар исҭаху убра, ас обстрел уанақәшәо, ма уиароуп, џьара иагьаҳундаз уи аҳәан, даҳзамариаӡеит Владислав Г. Арҭ рҿаԥхьа сиаӡом, иҳәеит. Амлагьы нас иҟазшьа, иуаҩсшьа, иара абри аусура аҟынтә аҩны данаагалакгьы, хәымҽханла, абра Ешыра, абра, ажәжәаҳәа иҽааилыхны, абаҳча дынҭалон, ипомидор, инаша, уи зегь раԥхьаӡа иҟалар акәын, абранӡа ауҭра бзиа ибон, аха уиаҟарагьы аамҭа имаӡамызт. Шьынҭан дцон, хәымҽхан данааилакгьы абри хәыҷык аамҭа анима днаҳа, убас иҟаз уаҩԥсуп. Насгьы дуаҩԥсыраӡан, дуаҩԥсқьиан, ҳазны-зынгьы дыццышәын. Убри ццышәра акәзаргьы ҟалап иахьа аиааирагьы шҳауз. Аибашьра ашықәсқәа рзы иҷкәынцәа рзы иахәҭаз ажәа аҳәашьа дақәшәон. Зыбжьы ҿацаӡа зыжәлар ирылыҩуаз иакәын иара. Убри аан имилаҭ акырӡа игәра ргон, ргәыӷрақәа идырҳәалон. Иарбан усзаалак ишәаны изаны дазнеины анагӡашьа иҽақәиршәон. Убри азоуп аиааирагьы Аԥсны изамуа. Ахаҵареи агәымшәареи закәу иара ила зегьы ирдырит. Сыуаажәлар, шәхаҵкы, даараӡа иуадаҩуп ҳазҭагылоу аамҭа, аха ҳаӷа хәымга ҳашиааиуа, аҭынчра ҳадгьыл аҿы ишыҟало, да агәра ганы сыҟоуп, шәаргьы агәра шәсыргарц сҭахуп. Ҽаанбзиала шәнеиаат, шьарда аамҭа, агәыцқьара, абзиарақәа иқәу зегьы гәык-ԥсыкала шәызегьы шәзеиӷьасшьоит. Шәыҽшәырӷәӷәа, саашәыкәыхшоуп. Арӡынба имемориалтә комплекс ашҟа инеиуаз ауаа рхыԥхьаӡара аамҭа шцахьазгьы иаҳа-иаҳа ирацәахон. Инҵәомызт иара иҿаԥхьа ихырхәарц зҭахыз ауаа рхыԥхьаӡара. Акомплекс ахь ухалаанӡа иааганы идыргылеит иара дзықәтәалоз амашьына, жәлары зегьы ирбаратәы. Уи иара дақәтәалон аофициалтә еиԥыларақәеи жәларбжьаратәи аныҟәарақәеи раан. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ижәлар рзы илиршаз иадыруеит Аԥсны мацара акәымкәа адунеигьы. Уи иҭынхеит зегьы ирызку, дыззықәԥоз ахақәиҭра. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.